Otiiza kuteerwa omuyaga ahansi gukakuhirika. Oncwera omu ngaro omugambo. Ncwera omu ngaro. Oncwera omu ngaro omugambo. Nseyi ncwera omu ngaro. Oncwera omu ngaro omugambo. Ncwera omu ngaro. Nikirikemba mama. Sheri ncwera omu ngaro. Owarenze izooba yakira ogwe yakundwa. Funa emigisha n'ebindi bingi oine kuba nanye. Ijo n'oburotorotoro amagara ganye. Egi rukundo yawe tekubanza n'obu nakubanzirwe akayasi byakora niwe tugure n'amaasi niwe wangiwe. Buri izooba nkota nk'eizooba nk'emidimo ya mitooma rukundo yangye teryoma niiwe wangiwe ndi omu kiina nyurra hoona niiwe ndokwata mukiri niiwe onkyenga nyena bujujujuju zaana orunyerere Timbahurire guruka kurukye. Etaro tirime wendo sya Like naagira ngu naahika naaremererwa. Ivan akaba ataine buyambi kandi aine abazaire. Nyowe ninteekateeka ngu aine abantu mbwenu nkaine oku nkubareeba aha. Kwonka Ivan mukanga kumufaho, musaasire kugamba nti. Yesaya Uganda nyeta promoter DM Swag of course Nkore Media TV kandi amakuru agariho goona ag'obusaasi omweshongozi ogu n'omweshongozi kandi aba ari omweshongozi barikumweta Ivan Ivan Heit yabaasa kuba naafa kandi munywani wa Vale so ningira wareeba ekyabaho mwebare kukunda Nkore Media yes muri muta muri muta Haji Nsimbi blessings webare emirimo ei orikukorera abantu eduwa nogitambuza gye okwe mwebare munonga kuhagira Nkore Media musubscribinge ekintu tukitambuze Vale Music. N'abandi boona nibareeba ni Kiriikembo n'abandi boona baaba bariho, iwe reeba egi vidiyo mazima ninkuraganisa tayimu yaawe terikuza kukufeera busha. Yes saaya bless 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 bless. Ntwire nawe, mmazire nawe obwire, tukabugana omu kweshongora. Ivan ahu yaarwariire hoona, nyowe nkakoraho ebi naabaire nimbaasa nk'omuntu, naagira ahu naahika naaremwa. Like naagira ahu naahika naaremererwa. Ivan akaba ataine buyambi kandi aine abazaire, nyowe ninteekateeka ngu aine abantu mbwenu nkaine oku nkubareeba aha. Kwonka Ivan mukanga kumufaho, musaasire kugamba nti. Wanfuna kubi onsaasire. Kwonka nyowe abaire ataine buzaare na Ivan. Nkakora eki naabaire nimbaasa. Twiruka omu marwariro twakora ebi twabaire nitubaasa baahika aha kumushara bagiye kumuteeramu akapiira omu maraka naiwe ntariho. Naanye mbaire ndi omu birikumbuzabuza ebirikureeberera ab'owangye. Ivan ahu afeereire abaire nantumaho ija rahuka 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 rahuka. Ku mbaire naagira nti naaza kusimbayo kugyenda omutsigazi yanteerera esimu mpuriire naagamba nkawe tindikumuba n'oha. Yanteerera yangira ati omwana yaagira ki? Atyo. Ahabw'enki naagira nti timuramufiirwe? Ivan tukamufaho kuhika extent y'okumuteeka aha mahurire, abaabireebire bakabireeba. Bakamuta aha Bukedde TV, baamuta aha NBS, azimbire amaraka, abashaho bakugamba ngu nibenda sente ezi twaba tutaine. Abantu abazira kisa batandika kutuheereza aha kasente kakaba kaija obumwe kakuraba aha simu yangye obundi aha yeeye, akasente ako kaaba nikamuyambaho mpora mpora. Ebyo byona tukaza kubikora twamazire kuruha, nyowe naamazire kuremwa oba nimunkyenga? Byona ebi ndikukora byahwireyo n'akasente akangye k'omwana kampwiremu. Ivan yangyendaho nimpurira kubi tindikubaasa kubashoboorora oku ndikuhurira. N'omweshongozi mutaahi wangye. Ivan Ruhanga akukuumire mwana. Beitu ndiyo nimuhorahorereza amaizi ago naheza gatamu shukaari gatarimu majani gatarimu ki nkagahozaho. Nashoshora aheeru nkaza kugaruka nti omunda nashanga Ivan ari aha oxygen nti kandi Book ari aha oxygen ngu omukazi we niwe yabaire ariho ogwo niwe nabaire ntsigireho. Ogwo omukazi ninkusiima munonga nawe ekiyanyambireho nekyamaani Eva nakihikire omu bwire ogwo omukazi akaizira omu bwire. Ati ku naabaire ningira ati dokita yaija naamushanga ari aha oxygen dokita Ekiturizo nansi atakayehindwire kureeba aha rubaju naareeba Ivan eibondo eryabaire nirigyitsya arikugira riti ryaguma ahansi ryanga kugaruka ahaiguru naareeba position ei naabaire mutairemu Yaahindukamu ati, Akakyama omu matu kakye yaareeba ngu ti Ahakuba nkaba muteeka gye omutwe gweye. Nkaba nguteeka gye era tihaine ondiijo owaabaire naabaasa kuguteeka gye nkaanye. Akaagira ati, Murinde kuba nteerereza eturo yangye. Mubuuze ati, Ivan nonda kunkora ki eki? Akaba ari omunyankore naasiba omukazi murungi munonga. Akaba naamukunda munonga ka ka ku yaabahikamu ati, immediately arabanza kwonga Ivan. Ivan how are you? Musawo gyendi. Omusawo yaahinduka yaamucekinga yaamugira taaha. Kwonka nashaba Mukama naagira aheeru nashaba Mukama ngu omusawo naija ku yanteekateekyeramu tihaine eky'okukora. Obu ebi naabaasa kugamba beitu mugambe omuntu naaba omuteera omu ngaro nyowe naayehikiriza. Nyowe okugamba kwangye nimba nanga ebintu na brother na data bangambisa munonga nimpurira naaramuka. Mwebare munonga Gilbert Winston Mwebare bantu nokuguma mutugumisiririize na church nitushaba okusaasirwa eki twakyererwamu nimwija kutusaasira. Abantu bafunamu sente baguramu amamotoka g'ebeeyi so ekafuuka business. Ivan aba ari omuntu akukunda kweshongora kandi obu okukora ekyeshongoro kye ohurira ngu kyakwegyema kureka. Eizooba rimwe akangambiraho ati Allan Kundiba na kuba nyowe Ivan aba ari mukuru wa Mbare Music akangira actually nyowe tinkamurebaga kwonka akangira ngu akambeeraho munonga so ninza kushaba egi ni tiimu y'abeshongozi abu nayeshongora nabo ninza kubashaba tushiishe kakye omu protocol kwonka bateekeho ekimuri basiibure munywani waabo then aine ebigambo kimwe bibiri amusiibireho kuba aba n'abakozi abu abaire nakora nabo. Mwebare munonga. Ninza kukora n'akashopu akakishaka nsiime abeshongozi ba Western Uganda okubeeraho omuntu nk'ogu munywani wanyu akifa mukamuhikaho. Mwebare munonga. Eshaaha egi nimbi munonga. Nimpamya ngu Guy. Mwasiiba gye bantu mwe? Amaziina nibanyeta CJ Champion. Ogwo abaire ari omweshongozi mutaahi waitu. Bantu mwe bizinesi ei turikukora teyanguhire. Abaire akiriyo nakura omu music. Nikishaasha kushanga omu birooto byeye ebimwe ebi yakubaire rw'amaani akakoramu n'esente akahikiriza ebirooto bye ebyangire kukora ki bihire rwagati kwonka Ruhanga niwe arikuba namanya. Nitushaasha na famire. Nooza kutwikiriza ahu obwire bwahika tugumizamu tuteera endongo mpora mpora. Salute soldier. Omwishema nasiiba gye. Amaani twine nimundeeba nkaine ekyemerero kwonka amaani tinyine. Nibanyeta Nikiri Kembo. Twine baasi ya Ruhanga. Mukuru wangye Ivan muto wangye nindeeba we yaataha omu baasi eyehoreire. Nitubaasa kushaasha, nitubaasa kurira kwonka Mukama we naamutebeekanisiize omwanya murungi omu iguru. Ahabw'okugira ngu niki? Ivan aba ari omwana murungi, arikutwaza gye kandi atakushobya. Nabaire mbuzire, yansherura yambona, yanyozya n'eshagama nayera. Ivan wagyenda oyezire, Mukama ebi oshobize abaase kubikutereereza. Rest in peace. Mukama waitu asiimwe. Nyowe nyowe nambere basimba turi aha rufu. Nyowe nibanyeta Engineer Giovanni Mutetsi ow'Orwisherero. Kandi owa National Water. Obwa hati bakangitaho ka Kahonaho ahabw'okuba nkaba naafa mukaruhurura. Ogu omu accident Nyakibale hafa abantu mwenda twabonaho bashatu okuguru obwa hati kurimu ekyoma kwonka ninsiima Mukama Ruhanga. Abarikurira mureke kureka egi nindakiza kusaasira ahabwa nyabu Ivan owagyenda Ruhanga aine enshonga zeye kandi buri muntu aine eizooba rye ahabw'okuba nibingi ngu ori aho gyenda abandi bagumaho. Abantu nibagyenda aha bwa puraani za Mukama Ruhanga. Obu abaire ari omweshongozi, omweshongozi tarikufa, ahabw'okuba niwe yaayakaga kugira ngu akafa kare, kwonka naatwe arikuteera ekyeshongo kye abantu bazina, ariho ohuriire. So eky'amaani n'okumushabira omu mutima, tukashaba Mukama Ruhanga ogwo ou tutareeba kwonka ou tugira okwikiriza itwe nk'abaikiriza, kugira ngu amusaasire ahu yaakubaasa kuba ashobize omu nsi omu, ahabw'okuba tituri baamaraika buri muntu naashobya. Mbwenu turashaasha na famire egi kandi turasaaswa buzima ahabw'okugira ngu Ivan akiri omwana muto. Nikwo atakakize emyaka mingi omu industry kugira ngu agume hanu naija kuba aine ahandi ahakuba ayorekyeire kuhika. So aba famire egi muhame haza mugume. Haza amahoro n'eishomero ryeye omushemererwa muno ahabw'okuba aine eki yaatsiga. Twena turikumanya ku aba aine nk'omwana, omwana niwe ogwe. Niwe ogwo omwana yaaguma yaaza kuhumuruka aguma amuheereza ebitabo mpaka ahikire omu secondary. So ekyo naakora ekyo ahabw'okurekaho rukundo ya Ivan omukono kandi mukamanya ngu aba aine abanywani bariho. Timbaraganisa school fees bingi mbaraganisa ngu nibaabashomesa omwana baheza nibarema. Nyowe eki ndikuza kubaasa n'ebitabo mpaka ahikire omu secondary. Nasigara ningyenda Giovanni haza mushemererwe murekye n'okurira maama murekye kurira Ivan we ahari na hati ahu ari naaba ariho naabareeba ahabw'okwikiriza okwe. So ahabw'okuba ekyo tikibiireho nk'enshobe nikyo orikureeba twine obwire bwingi arwaire ari aho ari aho kandi aza kufeera aho orunaku oru yaagwatiirwemu tukabishemwe omu bwaitu kwokwo hoona. We Ruhanga ku areeba emiba ye yahika yaamutwara yaamutwara kandi nikwo amutumire. So tugire okwikiriza ngu ari omu mwanya ogutebeekaine kandi ekihuumuro kirungi nookikora okiri omu nsi omu niho okukikorera. So nitumanya ngu ayekoreire eiguru ringi, Omukama ahu ashaziremu kumuteeka niho yaamuteeka. Ahasigara then ka mbendeze gye ntabasiibye aha. Kwonka omugyenzi Mukama amuheereze ekihuumuro kirungi, haza nyowe eby'okwe. Covid ekatwara abaayo mwagumaho siima Ruhanga iwe okahonaho nkanye mama. Mukama ampe omugisha. Nabakora Yesu asiimwe amazina ni Prince Exit batahi bangye abaingi babigamba twe kwonka ekyanyija omu mutwe edakiika egi Ninkunda enteekateeka nungi. Ogwo abaire ari munywani waitu yaagyenda, kwonka ekirikukurataho niki? Hati nibwo twaheza kumanya ngu abaire aine omwana. Hati naaba ninteekateeka abantu ba kunu, ogwo omuntu abaire ari omweshongozi owaaturuga omu maisho. Reka tweteereze nk'abeeshongozi ba Burengyerwa-izooba, naanye niinyenda tukwatagane n'ogwo mushaija. Nituza kutebeekanisa show. Ogwo Ivan ku abaire aine omwana, tumukorere show kunu, mwije muhagire egyo show, sente eziraruga omu show egyo tuziteeke aha fees y'ogwo mwana. Nituza kugira kutandika okwo. Ahandi Ruhanga amuhe ekihuumuro kirungi kandi abazaire abazaire beye abagumye n'abantu banywani beye n'aba ahu abakyaro baiza kumuziikiraho bantu mwe mwebare Ivan twamusiibura tutyo. Ntwire nawe, mmazire nawe obwire, tukabugana omu kweshongora. Ivan ahu yaarwariire hoona, nyowe nkakoraho ebi naabaire nimbaasa nk'omuntu, naagira ahu naahika naaremwa. Like naagira ahu naahika naaremererwa. Ivan akaba ataine buyambi kandi aine abazaire, nyowe ninteekateeka ngu aine abantu mbwenu nkaine oku nkubareeba aha. Kwonka Ivan mukanga kumufaho, munsaasire kugamba nti. Wanfuna kubi onsaasire. Kwonka nyowe ataine buzaare na Ivan, nkakora eki naabaire nimbaasa. Twiruka omu marwariro twakora ebi twabaire nitubaasa bahika aha kumushara bagiye kumuteeramu akapiira omu maraka naiwe ntariho. Naanye mbe ndi omu bikumbuzabuza ebirikureeberera ab'owangye. Ivan ahu afeereire abaire nantumaho ija rahuka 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 rahuka. Kumbe naagira nti naaza kutsimbayo kugyenda omutsigazi yanteerera esimu mpuriire naagamba nkawe tindikumuba n'oha. Yanteerera yangira ati omwana yaagira ki? Ati yaafa. Ahabw'enki naagira nti timuramufiireho? Ivan tukamufaho kuhika extent y'okumuteeka aha mahurire, abaabireebire bakabireeba. Bakamuta aha Bukedde TV, baamuta aha NBS, azimbire amaraka, abashaho bakagamba ngu nibenda sente ezi twabaire tutaine. Abantu abazira kisa batandika kutuheereza aha kasente kakaba kaija obumwe kakuraba aha simu yangye obundi aha yeeye, akasente ako kaaba nikamuyambaho mpora mpora. Ebyo byona tukaza kubikora twamazire kuruha, nyowe naamazire kuremwa oba nimunkyenga? Byona ebi ndikukora byahwireyo n'akasente akangye k'omwana kampwiremu. Ivan yangyendaho nimpurira kubi tindikubaasa kubashoboorora oku ndikuhurira. N'omweshongozi mutaahi wangye. Ivan, Ruhanga akukuumire mwana. Naaba niinyenda tweteereze, nituza kugamba na ogwo omushaija eki twaraganisa nituza kwija nitukikora. Niwe araatuheereza akaire tukore. Kunuya aha kyaro owaabo. Mbwenu ku mwija kumuhagira, mwije mumuhagire ahabw'okuba sente eziraaruga omu tiziitu n'ez'okuyamba ogwo mwana n'omukazi ayaatsigara aha. Ivan otutsigireho nikyo turikuteera omutumbi gwe omu itaka nitugira tuti itaka omu itaka iju omu iju omucuucu omu mucuucu twine amatsiko agahamire tutarikubangaanisa ngu aryazookyera omu magara agatahwaho ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu orihindura emibiri yaitu emyeremwa kuba nk'omubiri gwe ogw'ekitiinisa n'amaani agamubaasisa kwegomorora byona. Nkahurira. Nkahurira eiraka erikuruga omu iguru nigira riti, Handiika, Okwiha hati baine omugisha abafu abafeera omuri Mukama. Eego, nikwo Omwoyo arikugira, ngu babone kuhuumurira kimwe emirabanamu yaabo. Ai Mukama waitu, ai Mukama waitu, otugirire embabazi Tataitwe, Tataitwe ow'omu iguru, eiziina ryawe ryezibwe, obukama bwawe bwije, ebi orikukunda bikorwe omu nsi, nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe ebyokurya byaitu obutoosha. Saasira eby'okushiisha byaitu, nkaitwe oku tusaasira abarikutushaagiza. Otatutwara omu kwohibwa, kureka otujune omubi. Amiina. Ai Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitukusiima ahabw'okuha emyoyo y'abafeera omuri Mukama waitu etuura naiwe kandi n'amagara g'abarikukwesiga kubaheza kwihaho oburemeezi bw'omu biro. Ahari Ivan ogu mpairwe ngu nikwo abaire, kandi aha kuzooka kw'abantu boona. Aha kiro ky'aha mperu, tushangwe turi abarikwikirizibwa omu maisho gaawe, tuheebwe omugisha ogwo ogu Omwana waawe akunda n'abarikumutiina. Naagira ati, Mwije, imwe abu Taata yaahaire omugisha, muhungure obukama obwabateekateekiirwe okwiha aha kuhangwa kw'ensi. Ai Tataitwe w'embabazi, tweshengyereze otuhe ebyo ahabwa Yesu Kristo Omuteerani waitu kandi Omucunguzi waitu. Amiina. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, kukunda kwa Ruhanga Tataitwe, Kukwatanisa okw'Omwitsyo Orikwera kugume naitwe twena n'ab'eishe-emwe boona, hati n'ebiro byona. Amiina. Mbwenu tukusiima munonga ahabw'okuba okunzire kweta mwene waitu ogu Ivan kuruga omu naku z'ensi egi ey'ebibi. Kandi nitukweshengyereza ahabw'oburungi bw'embabazi zaawe, oikirize kuhikiiriza juba omubaro gw'abaatoorainwe itwe hamwe n'abaafiire boona, baikiriza kimwe eiziina ryawe eririkwera, ku turihika omu kitiinisa kyawe ekitahwaho, tungye okushemererwa okuhikiire kimwe okw'omubiri n'okw'omwoyo, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Omuntu weena orikukwikiriza, n'obu yaakufa aryaba ohuriire omuriiwe, kandi weena oriho ohuriire kandi orikukwikiriza, tarifa ebiro byona. Kandi Yesu Kristo ogwo akatwegyesa naaraba omu ntumwa ye Paulo orikwera, kutashemereire kutongyeza abarikugwejegyera omuri we nk'abataine matsiko. Mbwenu ai Tataitwe, nitukweshengyereza n'obucureezi, otuzoore turugye omu kufa okw'ekibi, tutaahe omu magara g'okuhikiirira. Ku twaba twarugire omu magara. Ruhanga wangye onkunda nkwiniire orushusho rwingi. Hariho abantu bashatu. Otiiza kuteerwa omuyaga ahansi gukakuhirika. Otwere omu ngaro omugambo. Ncwera omu ngaro. Otwere omu ngaro omugambo. Nseyi ncwere omu ngaro. Otwere omu ngaro omugambo. Ncwera omu ngaro. Nikirikemba mama. Sheri ncwera omu ngaro. Owarenze izooba yakira ogwe yakundwa. Tungana emigisha n'ebindi bingi oine kuba nanye. Ijo n'oburotorotoro amagara gangye aho tanaga. Iziina nkwe ryangye ryajya Bakugenda. Ncwera omu ngaro. Ncwera omu ngaro omugango. Iwe sheri ncwera omu ngaro. Emboozi z'omubaara twanywa haragi twaba nk'amajani. Emboozi z'omubaara. Mwamwerebera abantu mwe. Content. Yagumaho egirukundo yawe tekubanza nobunakubanzirwa kayasi byakoraniwe tugure n'amasi niwe wangiwe buri izuba nkota k'izuba nk'emidimo ya mitoma rukundo yanjye teryoma niwe wangiwe nomukinanyura mbona niwe nanjye nindira ngutibye emisano okiba omutima gwanje n'amagara ganje yayeshongora ebyeshongoro munana nandemboga nayanga bitu nankuba bwenkinonyanga ona tokimanya ngu abangana tibakanya bwebe byokunkora bakubikora okayehurira otane mubamanya abantu nkabo. Ubuzima bugamba abantu mwe tugwita gasheke twiyabo tuzarangire yafandimuka yamara abantu muntu we omuntu nandaka kumanya wena kandi uwe tayenda omumanyi agira omweziruko munda nkemunyu ashega yerisa karungu tarika nakira akaca ayijwire fato rwanje ubona nyetabaka buri kuwafuna kamutukura omurisha buri wabisinge. Osabe kyokweza bameniwe nyirotira yoranije n'obuteka abatirarayini nokwata muki niwo ncenganyena abujujujuju zano runyerere bimahurire guruka kurucenje etarotirime wendo kyamuceguruka kurucenje Mwana mutanshaze butanduka musiti niyenda kute. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nina mani, noza kwikiriza ngo nina mani. Nina mani, noza kukakasa ngo nina mani.